E la, nou pe trouve ki ena enn relasion ant Yogita Sawmynaden avek Nita Nuckcheddy, dan lamezir ou li rant andan avek de po fler dan so lame, e apre, lerla, li pas so letan laba, apre, lerla, li sorti. Me nou ena temwin. E fini ena bann kestion ki poze dan sa kontex la, parski avan, li ti pe rakont nou enn lot zistwar. E biensir, nou fini ena osi, avan, kot li vinn explike ki ti ena bann regular meetings, ti ena bann apel telefonik, omwin trwa fwa par semenn. Me larelasion, se kler. Mintnan, kan ou pe get bann konpagni, bann konpagni la inn koumans koze zordi. Alor, kan ou pe gete, ou pe trouve ki Vinay Appanah inn met 2.1 milion dan Niti Select, enn konpagni ki set up koumsa, dan konfinnman, pou al gagn kontra ek STC, ek District Council Moka, avek biensir Courts. Me la, zordi, nou pe al kone ki 2.1 milion Vinay Appanah inn mete, apre li met ankor 600 000 roupi atraver so konpagni, AV kelke soz. E apre, sa kout la, Bodoma li osi rant an ze. Bo Digital, li osi, inn met 600 000 roupi dan Niti Select. E kan ou pe gagn Madam Nita Nuckcheddy, sa kout la pe dir ki Niti Select pa zis ti fer dekontaminasion lepok Covid, li ti al aste dibwa Indonezi pou lakaz Misie Appanah. Konsernan Bo Digital, se pou ki biznes? Pou konsernan Bo Digital, li dir ki li met 600 000 roupi pou al koumans enn biznes pou aste netway container. E ti pe diskite lor la, me li paret ki biznes la pa'nn al delavan, me kas la inn met dan konpagni Niti Select. Nou dir koumsa ki sa konpagni Niti Select la inn set up diran konfinnman. Kan inn poz kestion lor kouma inn fer pou gagn BRN, pa pe kapav explike. Kan nou dimande eski ena enn trade license, parski, ou kone, pou STC fer enn emergency procurement, li pe selekte bann bidders. E finalman, Misie Kistnen, li, zot inn apel li dan biro, zot inn dir li met 39 roupi met kare, pou li perdi, pou li pa gagn kontra la. E sa, mo klian Koumada Sawmynaden, depi plizier mwa, inn fini dir sa. Ki 39 roupi met kare, ti dir Misie Kistnen mete, ti ena reynion dan biro Yogida Sawmynaden, Appanah prezan, Misie Kistnen prezan. Zordi, nou trouve ki inn fer sa pou fer Madam Nuckcheddy, so konpagni Niti Select gagne, o detriman de Misie Kistnen, samem ki ankoler, samem ki li dir zot servi li, fer li met enn bid pou li perdi. Sa kout la ou trouv Nita Nuckcheddy ki pe gagne. Me selman, enn bout nou pa ti pe konpran. Kifer Misie Kistnen ti dir Appanah ki la, avek li ki la dan biro Yogida Sawmynaden? Me zordi nou konpran. Parski Appanah ki met kas dan sa konpagni Niti Select Nuckcheddy la. Aster tou seki Misie Kistnen ti dir, me li laverite. Parski zordi nou pe trouv tou evidans inn vinn divan lakour, zot tou inn tande, zournalis, tou dimoun inn tande, ki Appanah inn met plizier milion roupi. Be kan Kistnen ti dir Yogida Sawmynaden, to kone zot pe servi mwa, zot pe fer mwa met, ti dir sa Koumada Sawmynaden ki zot pe fer mwa met bann bid pou mo perdi, apre zot pe donn lezot dimoun, be mwa mo pe nek, kouma dir, fer seki zot pe dir fer, apre lerla mwa mo pa gagn nanye, be mo pou al denons tou, mo pou al revel tou. Dan bann mesaz de Misie Kistnen, nou trouve le 16 oktob, kan Koumada pe dir li, al denonse, zame to pa pou gagn kas ar zot sa. E li, li pe krwar li pou gagn 14 milion roupi, li pe al kot biro Misie Appanah La Louise. Apre, li disparet depi La Louise. Apre, lerla, li gagn so lekor dan Telfair. Aster kamera pa'nn marse. Safe City pa'nn trouv nanye. Lezot kamera, lapolis pe dir ou pa'nn trouv nanye. Me ou pa pe, anfin, mo pa kone, pou mwa, mo pe trouv tou bann zafer bien kler dan mo latet. Panse ki tou dimoun pe konpran ki pe deroule. Ou ena AV Spare Parts, AV Technology, AV sipa ki ete, Rental Express, gagn kontra 30 milion avek CNT, li gagn 77 milion AV Technology avek Minister Komers, Bo Digital, so anplwaye, Misie Bonomali, pe gagn 318 milion avek STC, ou pe trouv kantite konpagni AV, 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 AV la, vedir Vinay Appanah. AV, li vinn non la, VA, li vinn AV. Me kifer li pe bizin pas par Niti Select pou al aste dibwa tek dan Lindonezi pou met dan so lakaz? Pa mem enn biznes la, li pe aste atraver Niti Select. Li pran so kas dan konfinnman, li met dan enn kont sa isi dan Bank of Baroda, e laba, al aste dibwa. Apre, Appanah pa gagn dibwa la li. Nita Nuckcheddy mem inn gard li ziska zordi dan Roches Brunes. Be, mo pa kone mwa, enn zanfan, E ou konsidere enn zanfan trwaziem kapav trouv tou kler la. Se enn manev pou blansi larzan. Ou al pli lwin, ou Be se la ki, be definitivman, kan enn dimoun pe pran so kas, pe met dan enn konpagni ki zame inn al aste okenn dibwa tek avan, zame li'nn fer sa tranzaksion la avan. Konpagni la inn set up an avril 2020, diran konfinnman. Li pey li an me 2020, 2.1 milion roupi, e li dir li al aste dibwa pou mwa. Apre, li amene, boug la pa'nn pran livrezon sa ziska zordi. Li ankor pe dan store dan Rosebrune, kot Nita Nakched, se pa pou li, se pa pou so bann paran. Be, ou tir ou prop konklizion.